Dírí bhchuirde, an jobh ba mas spáint chríb cechaí an Suíochán Rotha ús chruúsáilte, funky agus fashionanta seo íana. Seo do bhaid sa tastal web. Sean ro, paint agus scúb féinte agus cushiní. Céim a hían. Amse de hanra. Agus an féinte sáirlaat. Spraoi lomsa an da seo ach féite tú da a bit a úsáids. Tusa a paintáil. Cin da a sáirlaata. Tóid dám as bain sult as a broséis. Bhí cínte brálaí nach chuirfaoin ra ionas nach mílthar an áit. Céim a dó. Le gon féint trimú. Béidir go moch an trimú ar gruige úsáideach a teo. Céim a trí. Chud sean chusín isteach ra lena é líana. Is bí cínte ghfuil cadad an cusín seo úsáid. Inis chur cusín ildáte nó cusín is sáirlaat ar a bhór ionas gur bheicear é. Tá muid geirbh comportach sa Russia. Agus tá muid críochnaí, rá ús chruúsáilte funky inis lenar scí a ligeanteid. Slán a chuirde!